Meunyoe canca keuneuk eu droeneuh nyoe canca nyan, padub boh ju babah ka itamong canca nyan. Jaroe nyoe hana seumbarang babah itamong. Steril that jih. Babah droe teuh sagai. Babah aneuk teuh. Nyoe babah meukawen, babah peurumoh sigoe-goe. Nyoe ka lheueh meukawen, ka trép meukawen, pane na. Tapike lom culok bu lam babah jih. Nyoe muka-muka ie seumayang mandum. Nyoe jaroe-jaroe nyang tawuduk soe seupôt. Hana payah lé teumakot untuk umat jaroe. Umat jaroe ju. Nyoe hinoe ubat. Baca bak fadilah uduk lagi. Bak tarah jaroe ubena desya ka iteubiet, kumon-kumon iteubiet mandum. Hana iteumeunduk inan. Leubeh gleh jaroe ngon sarong jaroe. Yakin? Lagée gleh bak jaroe deungon canca. Ada sendok, Bu, ya, Pak. Kalau kita khanduri kan makan yang keren, kalau masuk restoran makannya kan pakai sendok. Kita menganggap sendok itu lebih steril daripada tangan. Enggak. Lebih steril tangan daripada itu. Bak jaroe nyoe nyang ka gleh asai tajaga beugöt, nyoe leubeh gleh daripada nyang ka neubalot. Ya, daripada nyang ka neubalot deungon sarong jaroe. Leubeh gleh nyoe. Ya. Hana yakin, hana ragu teuh bacut. Bahkan neukalon, bak jaroe nyoe na hikmah nyang geubri lé Allah. Na unsur untuk daripada penghancur daripada racun. Nyang keujeuet bu watée malam meunyoe neuklok ngon jaroe singoh beungoh ka pok-pok bu nyan. Nyoe ngon canca na masalah. Meunyoe canca keuneuk eu droeneuh nyoe canca nyan, padub boh ju babah ka itamong canca nyan. Jaroe nyoe hana seumbarang babah itamong. Steril that jih. Babah droe teuh sagai. Babah aneuk teuh. Nyoe babah meukawen, babah peurumoh sigoe-goe. Nyoe ka lheueh meukawen, ka trép meukawen, pane na. Tapike lom culok bu lam babah jih. Ya. Jadi, ini lebih steril. Tangan ini maka disuruh cuci terus tiga kali. Pakai lagi, gosok-gosok. Dan itu ada ad-dalku disunnahkan. Kemudian tarah muka, kemudian tarah uja, habéh mandum alat uduk. Itu adalah akan menghilangkan daripada semua anggota tubuh yang tidak bisa untuk dimasuki daripada apapun. Berikhlas katanya. Oleh karena mereka, silakan untuk berjabat tangan. Sehingga tidak pernah ada merasa bahwa jijik. Maka dalam berjamaah geutanyoe, setiap jak berjamaah, jaga kebersihan baik-baik. Meunyoe bajée woe gleh keubah, bék geutanyoe bajée nyan ban tuka jak. Maka meunyoe jak Jumat neukalon geuyue manoe. Oleh nyan geuyue boh bau-bauan, geuyue pakai bajée nyang gleh, supaya ureuëng laén merasa nyaman idong ngon geutanyoe bék göt. Nyan sunat.